Witam serdecznie wszystkich pasjonatów języka francuskiego i języka niemieckiego. Zaczynamy kolejny epizod przygód Arsène Lupin. Zaczynamy od części francuskojęzycznej. Il faisait justement partie du groupe d'admirateurs qui entourait Miss Nelly lorsqu'un m'interrogeait. Nous étions sur le pont agréablement installés dans des rocking-chairs. L'orage de la veille avait éclairci le ciel. L'heure était délicieuse. Je ne sais rien de précis, mademoiselle, lui répondis-je, mais est-il impossible de conduire nous-mêmes notre enquête tout aussi bien que le faire le vieux Ganimard, l'ennemi personnel d'Arsène Lupin? Oh, vous avancez beaucoup. En quoi donc? Le problème est-il si compliqué? Très compliqué. C'est que vous oubliez les éléments que nous avons pour les résoudre. Quels éléments? Erstens, Lupin se fait appeler Monsieur R. Signalement un peu vague. 2. Il voyage seul, si cette particularité vous suffit. 3. Il est blond. Et alors? Alors, nous n'avons plus qu'à consulter la liste des passagers et à procéder par élimination. J'avais cette liste dans ma poche. Je l'ai prise et la parcourue. Je note d'abord qu'il n'y a que 13 personnes que leur initiale désignait à notre attention. 13 seulement? En première classe, oui. Sur ces 13, Monsieur R, comme vous pouvez vous en assurer, 9 sont accompagnés de femmes, d'enfants ou domestiques. Restant 4 personnages isolés. Le marquis de Revardon, secrétaire d'ambassade, interrompit Miss Nelly. Je le connais. Teraz przechodzimy do części niemieckiej. War einer der Bewunderer, die Miss Nelly umschwärmten, als diese mich angesprochen hatte. Wir waren an Deck, hatten es uns in den Schaukelstühlen gemütlich gemacht. Das Gewitter vom Vortrag hatte den Himmel aufgeklärt. Es war ein herrlicher Tag. Ich erwiderte, ich weiß nicht genaueres, Mademoiselle, aber ist es nicht möglich, eigene Ermittlungen anzustellen, so wie es der alte Ganimard tun würde? Arsène Lupin persönlicher Feind? Oh, da wagen Sie sich aber weit vor. Ja. Ist es denn ein so schwieriges Unterfangen? Ziemlich sogar, aber Sie vergessen all die Informationen, über die wir verfügen, um es zu lösen. Welche Informationen? Erstens, Lupin nennt sich Monsieur R. Das ist ziemlich vage. Zweitens, er reist allein, wenn Ihnen dieser Hinweis genügt. Drittens, er ist blond. Ja, und? Wir müssen uns nur die Liste der Passagiere vornehmen und per Ausschlussprinzip vorgehen. Ich hatte die Liste in meiner Tasche, holte sie hervor und ging sie durch. Als erstens stelle ich fest, dass nur 13 Personen den Anfangsbuchstaben aufweisen, der uns interessiert. Nur 13? In der ersten Klasse ja, und von diesen 13 Herren namens R sowieso werden
wie Sie sich versichern können. 9 von Frauen, Kindern oder Bediensteten begleitet. Somit sind nur noch 4 übrig. Der Marquis von Ravardin, er ist Botschaftssekretär, unterbrach Miss Nelly. Ich kenne ihn. To był koniec naszej kolejnej części z Arsène Lupin. Zapraszam do komentowania i do zadawania pytań. Życzę miłego dnia.